Bonjour dir léif Leit. Am Evangelium gesäit de Jesus, dass d'Jünger hie fäerten. An hie seet hinnen dann, dass hie kee Geescht ass, kee Gespenst ass. An dat ass wichteg fir eise Glawen. Elo Gespenster o Geeschter kënn ee gleewen oder net, mä si änneren eis Realitéit net. Si hu keen Afloss op eist deeglecht Liewen. Den operstanene Christus ass reell. Hien ass lieweg an eiser Mëtt, an der Mëtt vu senger Kierch. Hien ass esou reell, dass hien eist Liewen ëmännere kann, dass hien eist Liewe mat Gléck, mat Satisfaktioun erfëlle kënn. Hien ass esou reell, dass hien eist Liewen opmaache kann fir d'Éiwegkeet. Hien ass esou reell, dass hien eis d'Helleg Schrëft, d'Bibel, interpretéiere kann. Well wa mir d'Helleg Schrëft liesen, vun der Opersteeung vu Christus als Startpunkt, da ginn eis vill Saachen op. Da gesi mer, ween den Herrgott ass a wéi e schafft. A mer gi vläit Chrëschte mat enger gréisser Iwwerzeegungskraaft. Dir léif Leit, ech wënschen Iech alleguer e ganz schéine Sonndeg a bleift gesond.